Komisi 1 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja ke kantor DPM PTSP di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, tengah hari Senin 7 Januari 2019. Kunjungan ini terkait masalah proses perizinan bagi urang nang ingin berinvestasi di Banjarmasin. Pengajuan izin usaha di OSS jua bersifat auto approval, sehingga kadada lagi proses review dokumen persyaratan. Komisi 1 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja ke kantor DPM PTSP di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, tengah hari Senin 7 Januari 2019. Kunjungan ini terkait masalah proses perizinan bagi orang nang ingin berinvestasi di Banjarmasin. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin M. Yamin wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bila proses perizinan sudah hampir 100% online melalui online single submission atau OSS. Bahkan pengisian informasi untuk mengajukan izin usaha kada perlu dilakukan berulang-ulang. Pengajuan izin usaha di OSS jua bersifat auto approval, sehingga kadada lagi proses review dokumen persyaratan. Menurut politisi Partai Gerindra ini, mudahnya proses perizinan akan membuat banyak orang ingin berinvestasi di Banjarmasin. Namun adanya terobosan pemberian perizinan dengan cara mudah wan cepat ini, ujar M. Yamin, harus disosialisasikan supaya warga benar-benar memahami sistem online single submission tersebut. Selain itu, supaya pelayanan perizinan dengan sistem tersebut kada terkendala, maka harus didukung perangkat komputer nang memadai. M. Yamin pun berjanji bila Komisi 1 siap membantu realisasi perangkat tersebut wayah pembahasan anggaran nanti. Apa yang diterapkan oleh Pak Kadis, semoga aja artinya apa yang diharapkan semua bisa berjalan lancar. Jadi artinya para investor ataupun pengusaha-pengusaha tanpa harus ke kantor lagi untuk melakukan perizinan. Nah, jadi sudah sistem online. Berharap ini bisa nantinya bisa menambah pelayanan yang lebih cepat lah, lebih optimal ya kan. Sementara itu, Sekretaris Komisi 1 DPRD Banjarmasin Jainal Husni sangat mendukung terobosan baru berbasis online dalam pelayanan DPM PTSP Banjarmasin ini. Dengan sistem online, menurut politisi PKB ini, maka akan memudahkan bubuhan pelaku usaha dalam melakukan perizinan apapun tanpa harus datang ke kantor DPM PTSP, sehingga bisa memutus mata rantai kemungkinan adanya praktik pungli. Akan membuat terobosan-terobosan baru menurut beliau tadi kan. Jadi ke depannya nanti semua perizinan itu berbasis online. Jadi tidak ada lagi pengusaha atau pengusaha-pengusaha di perumahan atau yang mau bikin toko apa segala macam itu udah nggak perlu lagi datang ke sini, ke dinas terkait di sini karena sudah berbasis online. Dan itu sebenarnya lebih memudahkan warga Kota Banjarmasin. Kepala Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu DPMPST Banjarmasin, Murianta, menyatakan program e-perizinan melalui panduan daftar OSS ini salah satunya untuk menghindari adanya praktik pungli. Selain lebih mudah, pelaku usaha bisa mendaftarkan permohonan perizinan wayah berada di mana pun. Namun terkadang masih ada pelaku usaha, ujar Murianta, nang meminta tanda tangan basah di berkas perizinannya. Padahal tanda tangan melalui online tersebut sudah sah. Online kita sudah ya, tahun kemarin kita mungkin kurang lebih 1.200 yang sudah kita keluarkan e-tanda tangan. Nah, keuntungannya kalau mereka yang sudah punya website, ya kita tinggal kirim saja anunya. Tapi hanya kadang-kadang mereka pengen punya yang tanda tangan basah. Nah, itu aja. Jadi sebenarnya padahal yang tanda tangan online itu sudah bisa sah. Sudah sah. Jadi nggak perlu datang ke sini sebenarnya. Nah, itu. Murianta pun menargetkan di tahun 2019 ini, kantor perizinan harus sepi pengunjung karena pelaku usaha sudah memahami cara mendapatkan permohonan perizinan menggunakan sistem online.